Naimbag nga rabi manen amin kakabsat ken gagayem in the Lord. So i-welcome ko iti tumungkal mesa tatta kadati Thursday nga topic review tayo tatta. Ket sakbay tayo nga intayo rugyanan dati nga nakapimpintasan nga pagsasaritaan tayo tatta nga sasaw ni Apo Dios babaen iti panagbiag iti naduma-duma nga kakabsat tayo in Kristo kaditi nga oras. Ket inak nga rod ipakilala mo muna isuda. So kayat ko nga ayaban ni Brad J. Boy or Reynaldo iti pepeso nga nagan na. So mabalin i-introduce mo tabagin pro. Naimbag rabi tayo amin gigiyam ken kakabsat ko ken Kristo kaya I believe da iti tumunggal may sa tatta tapnon makiadal iti nagpipintas a panorsoro iti Dios tayo kaya dati nga rod iti mang ayapay dagiti kakadwa tayo tapnon iti kastagat adu tayo nga makaamam mo ken ni Jesus Christ ken adu tayo pay nga ma-change iti life na DJ lang gigayo. Inakmat nga rod isarno nga ayaban dito screen tayo ni kuya tayo nga Denmark Benavides. Grace and peace, mga kapatid. Agyaman iti kinang-join nyo, iti maysa ken maysa, ket tatangal nga gundaway iti nga pagtultuloy nga mag-learn, nga anaman iti kayat nga ipa-learn kanya tayo iti Apo tayo nga Dios. So we should live by faith kakabsat. Haantay nga mauma nga ag-join ken agdingeg iti mensahe ti Dios. Agyaman kakabsat. So, hindi pa kitan. Ada pa iti dua nga sisters tayo in the Lord. Iyon ako nga rod nga ayaban ni Ate Jonah. Napasword na din. Hello, kakabsat. Good evening. So, naimbag nga rabi tayo amin. So, stay tuned tayo lang ket ag-enjoy tayo kadeti nga topic review tayo itatang rabi. Kit inday mo nga rod ayaban ni kabsat tayo nga ni Ate Maylin ay pakilala na iti bagina ken i-welcome na digiti amamunan nga agbibuya nato. Sis Maylin. So, praise the Lord. Mukhang wala pa ngayon si Sis Maylin. So, siguro, anong tulatan kabsat? Kumamakan tulatan, kada ito yun, rugyan ng telatan. So, inakayaban ni Sis Junalyn, kas opening prayer tayo itang rabi. Sis Junalyn. Sige, garod kakabsat. Naimbag nga rabi tayo ulit. So, agkararag tayo garod. Let's pray. Diyos naman nakabalin, nagyaman kami o God, dahil nga gundaway manen, nga intod mo kada kami, nga nadanon dahil nga rabiing, at karon kami iti topic review o God. Lord, thank you nga sika iti mangtag iti wisdom, tisag tunggal may sa kada kami, as well as the open heart, Panginoon, nga mga accept kada gito nga truths about you, O God. Lord, thank you nga i-bless mo dahil nga rabii, continue even, O God, nga sika iti mangtad iti good connection tisag tunggal may sa kada kami, O God. Lord, i-commit mi dati nga ubraan mi tatang rabii, in Jesus name we pray. Amen. So, praise the Lord. So, hindi nga din, isagana, dagiti puspuso, kaya dagiti pambano na tayo kakabsat, nga intay dinggen. Dagiti sasao ni Apo tayo nga Jesus, babae ni tibiyag, dagiti naipakilala, tatang rabi. So, ayabak mga rod ni, or intay ibiit basaen, tayo pa naka-key verse tayo nga tatang rabi. Key verse tayo kat taga Galatia 2:20. Iti kuna na toy, iti kasta sa anen asyak, ti agbibiag, no diket ni Kristo ti agbibiag kanyak. No kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak ang maipaay iti Diyos, ang nagayat kanyak, ken nang ted iti biag na, gapu kanyak. So intay nga rod binsa-binsaen, dagiti kabsat, no ano tiket na kasawen.
at dati talo nga punto na ket iti umuna nga punto iti umuna nga punto no longer live to sin. In Tagalog or Ilocano, sa anen nga agbyag iti basol. So, sakbay tayo nga pagsasaritaan, nakpaibasa nga dati kabsat. Kuna na namin dito ay challenge number 1, natayan ni Hesus Kristo tapno mapakawan ti basol iti tumunggal maysa ken dadaelen na iti panakabalin iti diablo amang sulisog kada tayo. Agpaidalan tayon babaen iti pagayatan wenno conviction ti Holy Spirit. So, hintay muna nga ayaban deti kabsat tayo in the Lord nga mangi-share no ano ti panakaawat na deti kabsat ni Brada J. Paul. Diyos ti agina bro. Ito'y naawatak ket panakapakawan iti basbasol ken iti pinangdadael iti Diyos iti panakabalin or ni Jesus Christ iti panakabalin iti diablo. Ti karakanayon ng illustration kanyak ito'y ket no kumadda iti utang ko nga 150 pesos. So no binayadak DJ iti 150 matlaeng. So completely nga awan iti utang kon naikat aminen nalpasen. So kasi mat iti illustration ko iti panang bayad mat ni Jesus Christ iti amin abasbasol ko. So 100% ang nabayadan and 100% mat dapat nga ibiyag ko DJ life nga awanin iti any hint of basol ken kastapay iti panag-rain kuma wenno iti panagturay iti diablo kanyak. So DJ iti karakanayon ko mapanpanunot and then dadaman iti pagkamalyan iti imatang iti Dios Romans 8:1 agsubli na kaagsubli kanya na. Sigod ket iti mat part ni Holy Spirit agpaidalan tayo iti conviction ti Holy Spirit kana nitoy. So napaka-importante nga DJ boses when yung mindset ko but lower than DJ boses ni Holy Spirit. Kasi no haan kong denggan DJ boses ni Holy Spirit ket when natagtagarinak compared ni Holy Spirit ket never ko talaga nga manggan DJ impress when bagbaga na kanyak. So like for example ko man in terms of laaw linaawan panagragregsak ngamno ngamin haan ko nga makontrol so DJ awan DJ haan ko nga maibiyag ti conviction iti Holy Spirit. At the same time DJ mat panangubra iti banag nga mainaig iti pagayatan iti Dios. No haan ko nga denggan iti conviction nga talaga iti Holy Spirit ket useless iti ubra useless iti panagbasa, useless iti panagubra, useless iti panangusar iti bagi. So nagdakkel iti importance, praise the Lord for this lesson nga maisubli na in our Lord Jesus Christ and the Holy Spirit. Di lang kanyak bro. Sige. So, praise the Lord sa mga sinabi mo, Brother J-Boy. Kaya tinatawag din ni Kuya tayo mga Denmark. Ano namin yung maibagana at yung challenge number 1. Praise the Lord. So, dito yung magkakabsatikan na kaya ano ba ti rason mo once nga siya inaccept ko niya sa Kristo kasi Diyos ko manang sila kang pibiyag ko, awan dapat ikaw no longer slave or I should no longer live to sin. Naman na ba ti rason apay ti may isang Kristiyano nga ron? Bigyan ko yung example na tayo. Ibagbaga na clear, ibagbaga ni Kuya, ni Brad Christian Di Calman. Ano ba di ti rason nga apay we are still longer slave to sin? Kasi di flesh pa lang iti may isang isa ti rason. So, anaman ti bagbaga iti flesh, anaman ti desire ti flesh, dapat ikatat iti daytoy. So, ano ba dili kayat iti flesh? Actually, ma-remind tayo kasi yung Holy Spirit nga ron iti kanayon nga mangtara or mang-guide kanya tayo, mang-convict kanya tayo. Ngayon, studyang baga ni Brad David Tatay, at sino natin natigpigsa iti boses na di Holy Spirit or siya. Sometimes namin gapo iti tarigagay iti flesh. Di kayat iti spirit kung kahit nga ipaobra ni God kumakanya, natigpigsa di kayat kung ibaga kanya na digiti rason iti kayat iti bagi. So, maikat dapat anaman iti tarigagay iti flesh tanon na kasi dito nga mingkat dakil nga dito iti
way ni Satan tanon siya ket mag-deceive, tanon siya ket kumbaga naikat tanon siya ket hangko masurot ti pagayatan ti Dios. So very clear, once nga in-accept ko ni Jesus Christ as Lord, as Lord kaning isa lang ti Dios na i-crucify, dapat digiti nga flesh desire, digiti basol nga adaan kanya idi. So marami ko lang DJ hanak dapat nga ang hangko dapat surutin diti anak ti kayat iti flesh ko. Kung diti kayat dapat surutin kadijay kayat iti Holy Spirit. So I need to listen carefully kadijay Holy Spirit nga ipainigat kanya. Dijay lang kanya Brad Alvin. Sige. So, praise the Lord. So, ano ba kasi iti Holy Spirit, iti biyag, iti maysa nga born again Christian. Iti Holy Spirit nga min kakabsat, iso ti mangi, dadaulo kanya tayo iti panagaramit iti ususto. Mabasa tayo isuna dijay Book of John. So, ano ko'y quiet tayo kakabsat, makita tayo dijay. So, in tengarod ayaban, tayo sumarano nga pangi-share iti panakaawat na metata ni Ate Juna. Good evening ulit kakabsat. So, syakmat, dito challenge number 1, no longer live to sin or syak mismo kat saanen nga agbyag iti basol. So, iti mo nakita dito kakabsat kat DJ kahalagan iti word ni God. Kasi iso ti mangiday direct nga talaga. Kasi makitak mo't nga talaga nga iti tao kat di ba kumbaga narigat nga maidirect no awan ti instruction iso nakitak dito nga for me nga agkaroon iti detoy bagbaganad ti nga hanak nga agbyag iti basolen kat dapat kinyak mismo kat clear DJ instructions kinyak ni God. Kan syempre kaslang jembaga dagiti kakabsat itatay maidalan nak lang ngamin babaan iti Holy Spirit. And at the same time, DJ conviction, DJ willingness iti heart nga agdengeg ka dagiti words ni God. Kasi no ada ngamin di times na no ko nga numadi ngamin iti hearten kat hangga makapag-listen carefully ka DJ instructions ni God unang kat DJ Holy Spirit nga itad kenyak ni God. So that tap no mai-apply ko nga talaga kakabsat kat dapat kat clear DJ motive ko nga agdengeg ka DJ instructions or words ni God, especially iti quiet time, and at the same time tapno makapag-work iti Holy Spirit. Kasi dati nga red bagbaganad han ko talaga kaya kasi ni Jesus Christ mismo iti nang ted iti kumbaga dito atonement hang ko kaya no awan isuna. Iso nga DJ always nak dapat nga connected iti word ni God tapno hanak makapagsubli ka DJ old self ko. So DJ lang matkinyak Brad Aldrin. So iti biyag nga adaan tayo ken Jesu-Kriston ket haanen nga subsubli kadetay dati nga managbasol tayo. So dikit di maungkon nga rod nga addan iti baro nga biyag. So DJ kabsat intay nga rod kitain manen tay sumaron nga challenge akasin tay pagsasaritaan man tatta nga radiin. So challenge number 2. Sige, praise the Lord. So habang hinihintay natin yung screen, nagparang sige. Wait lang, kabsat. Ay, dati gaya ni Sis Maylene. Sorry, pagkipakilala lang tati sarili mo, sis. Dali pa ito ni. Sige, lilipatan ng brother. So anyway, siya kayo ni Ate Yumaylin, adding ko. So makipagkadwa kayo aging gana ti Malpas. So actually nakbanokan Brad Aldrin. Dati number 1. Why natin? So sige, dati mo't pa nakaawat ko to'y, balik tayo ka deto'y topic tayo nga Galatians 2:20, aya nga ko na ito'y nga I have been crucified in Christ and I no longer live kuna na ito'y. So dati topic tayo nga no longer live to sin, talagang nga dapat para kanya mapaunog, di pa nakaawat no kasano talagang
inawat ni Hesus Kristo iti panagbiag nga nairaman mo ton nga na-crucify digiti basbasol in the past nga detoy ket napunason babaen iti grace ni God and babaen iti biag ni Hesus Kristo nga talaga. And ano ba di kunat at question ni Brad Christian iti kalman di topic tayo iti lifeline nga ano ba iti paggapgapuan iti maysa nga Kristiyano no apay nga agbasbasol da babaen iti kasanji ko na dagiti kakabsat tatay nga flesh ana ba kabaliktaran ngamin at talaga iti spirit led iso DJ flesh led nga talaga nadaddumakot malipatan nga talaga DJ naipakon or naikrucify digiti nga basolon nga daddumakot biyabiagon pay laeng personally nga talaga kat mariknak met deto especially DJ talaga han nga spirit led and han nga convicted with the Holy Spirit nga ubraom latta deto no saan ti deception ti enemy nga talagang may saka nga Kristiyano pero agbibiyag ka pa lang ka daytoy iso nga na understand ko kin deti nga topic DJ paunagan di conviction especially DJ pinaglid iti Holy Spirit ndadto mga talaga tapno haan nga maibiyagon DJ basol nga naaramid in the past nga detoy ket napunasan babaen ken ni Hesus Kristo so nga paunagan lang talaga di pan nakaawat nga siakon ket may nga Kristiyano nga agbiabiyag ken ni Hesus Kristo nga talaga ket haan nga bangunanen or biyagenen dagiti basol in the past nga pinunas ni Hesus Kristo. So DJ lang iti naawatak met ken deti Brad Aldrin di mapauneg nga talaga DJ pan nakaawat nga natayakon kapo ka detoy nga inaramid ni Hesus Kristo nga talaga iti panagbiag ko. So DJ Laeng, Brad. Sige, so praise the Lord. So yun, DJ, tibiyag iti may sa Kristiyano ket addaan iti baro. So tinulong tayo nga rod kakabsat iso ti ubra tayo tatta iti tumunggal mesa nga maawatan tayo iti pannaka-identity tayo akas may nga anak ti Dios. Kasi iti may nga anak ti Dios haan tayong isinsina iti sarili tayo kadetay no sino dyan na tayo on the cross. No di nga na tayo ket ni Hesus Kristo akas Lord and Savior tayo. John 15:5. Sige. So, praise the Lord. In tayo, Jesus, maram nga top challenge inakla ibasa nga ron. Una na to'y live by faith in Christ, agbiag babaen iti pamati, ti pudpudno a pamati ken Hesus Kristo, ket saanen ang magungun, kadagiti anyaman a pannubok, dagiti kinaulbod iti diablo nga ipaay na ken kuana. Saanen nga agsardeng ken mauma nga agtulnog ken agtalek iti pagayatan ti Dios. Ente mordingen nga umuna ni kuya tayo nga Denmark kadetoy challenge number 2. Praise the Lord. So live by faith in Christ. So nga we are already crucified in Christ and tatangaron is we should live by faith. So ano ba talaga iti may isang gusto nga live by faith. So sometimes ngamin actually iti may isang makita iti di part iti once nga adapted test and trials nga umay so nga ditiket ngamin nga magunggon iti may isang pamati iti pamati kumbaga once nga adapted at sa saruno nga ubralan iti work iti ubraan sa ministry and iti contacts and family magdigiddan data ket magungun nga tapay lang nga ta di relationship ko kinigan iti pamati kinigan handa paten kasi if I totally living by faith dito nga min ket attack once nga min nga magungun ket dito nga min ket attack iti diablo kasi very clear once nga mamati ang kin Hesus Kristo haan dapat nga magungun ngem apin nga adda digiti part na magungun iti pamati ken pamati ken nga nagapo ka digiti test and trials so sometimes nga min ket negative iti panangkita kadagiti challenges ngem haan dapat actually dagitoy nga challenges na umay trials na umay dili iti may sa nga mangpatungkir iti relationship ko kanina dagitoy nga dating nga way tanon mas agdepend na kanina kasi I'm living by faith in the Son of God who loved me so musak met once mamati kanya I should di love ko kanya na haan dapat nga nababaw lang di love o di panagayat ko kanya na so
haan ng sometimes nang dadumang kat gaputit adati ubraen narigat nga ubraan iti pagayatan ti Dios haan dapat kundi mas eager nakpay willing nakpay nga aramiden iti daytoy kasi itoy nga makita digiti kumbaga digiti ipapaubran ni God kanya itoy nga makita that I'm totally living by faith or I'm living by faith na talaga kanya no or saan. So whatever trials nga talaga ti umay, that is a way of how I hold my relationship or kasanod di strong relationship ko niya na kasanod kadagdag ka di relationship niya na ngayon lang obra at agtulog kasi deti iti way kan mapatid ka ti relationship ko niya. Yan lang kanya brad Alvin. So, praise the Lord. Dingarod ko kunanan ni Kuya Denmark, live by faith. So, agtrust na lang kan ni God. Hindi, dinggen nga rod ni Kuya tayo or ni Brad J-Boy. So, naman kinaibagana. Thank you, bro. Once again, na yung bagarabi tayo amin nga agbuy-buya, kan agbuyan to pa eh. Kat data ito'y, pudno amin na ya, no kanya kat, no adun, no agsasarano iti panubok, ada yung part ng magungun, like, haan nga kayang sarapaen iti amin nga panubok, amin nga kinaulbod nga iti iti Diablo. So, i-evaluate ko, apay nga amin nga han ko kaya nga i-contain amin, apay nga kaya, han ko kaya nga bagkaten iti amin yun, han ko kaya nga masarapa amin. Ngamin, adda yung part iti self nga agupubra. Adda yung part iti bagi when no flesh nga agupubra. So, ito yung dapat ti response ko kada di response ni Jesus Christ. Haan nga di response, iti response iti flesh led. So iti na-learn ko ito no apay nga magungun na in terms of panubok, in terms of lies iti Diablo, magungun na kasi self iti ngibngibabaw kanyak, self iti agre-rain when nagturuturay kanyak kadeta nga panawin. So di ay marirealize the previous nga panagbiag nagalisto nga magungun babayan iti panubok. Ngamtatan, praise the Lord for the lesson, Galatians chapter 2 verse 20. And next naman, saanin nga agsarden ken mauma nga agtulnog ken nagtalag iti pagayatan ti Dios. So iti mo't kanya adda di part nga mauma, di part nga mabannog, ngamin haan nga spirit led. Adda di part no mapadasan iti mauma, mapadasan iti mabannog, ngamin haan nga spirit led. So detoy no may spirit led na gayam awan dagiti kanya awan iti uma, awan iti pause, awan iti problems, but rather ada di fruits iti Holy Spirit kanya. So di siraragsak na nga pangubra iti pagayatan iti Dios, willing na delightful. So kasi dapat iti ubraen and kadto nga challenge nga talaga ket saanen wenno haan nga ipalubosen nga agsarden nga pay wenno maumanak pay nga gubra ken nagtalag iti pagayatan iti Dios. Di lang kanyak brothers and sisters. So, praise the Lord. So, di jarot kaupsat, agtulog tayo ken Yesu Kristo. Iti napintas nga puso ken napintas nga panunot. Ket syempre adda talaga iti pakakitaan nga ni Yesu Kristo ket agbibiyag iti biyag tayon. Ket intero dinggen met ni ate tayo Maylin. So, good evening manen kakabsat, kadagiti agbuy-buya. So, nagmayat met dating challenge man kanya tayo tatan how kunanadtoy kasano agbiag or aglive by faith nga talaga. And nakita lang ito yung matest DJ faith ken ni God no dumteng dagiti challenges iti panagbiag kasang kuma kinyak nagad agrarana nga challenge kasjay ministry dagiti contacts
pinagbasa, trabaho, physical kasang kunan ni Brad J. Boy tatay nga talaga. Pero nagmayat lang mo deti word ni God nga talaga amot ito'y nga mangpatubker kasi dagiti met nga challenges nga talaga nga dumdumtang iti panagbiag iti may isang Kristiyano kasi nga iti may isang na-quiet time ko for this week nga talaga iti First Peter ket ma-prove detoy faith tayo babaan iti panubok nga talaga kasi kung nanay nga rod nga maybe prove genuine and may result in praise, glory, kunana, and honor when Jesus Christ is revealed. So, nagmayat na dadagiti pag-uguman nga sasaon ni Apo Diyos, tapno talaga nga haan nga ma-shaken na adaman iti challenges iti panagbiag. Ngayon kasang dati topic tayo nga rod talaga di ko naktatay, mapaunag DJ understanding kung nga talaga personally ka DJ Galatians 2:20 na I am crucified now in Christ and han nga siya aglilibon. As kunard ni Brad tatay Brad J-Boy nga naduduma nga min talaga kukwa agbiabiyag pa lang iji flesh, own understanding, own skills, naduma so nga naduma shaken ka diti faith nga dati ada iti panagbiag nga talaga. Iso nga nakita mo ka dati nga week nga talaga mat ma-shaken mat iji faith ko ngam gapo iti sasaon ni Apo Dios. Praise the Lord nga talaga mat nga iso iti mang patubker kinyak nga maylin agre-rely ka nga min iti cellphone iso nga nadaduma ma-shaken kan haan ka nga agtalag kanyakon. So grabe mat iti grace ni God nga mangted kinyak kadetoy every morning iti word ni God. So nga dagiti kakabsat nga haan nga di ko nakangarot in the past nga kastoy nga saritaan tayo ket iti obedience ket it's not bed of roses no agobay tayo ken ni God ket kasang naragsak kan kanayon awan iti challenge kasday pero nakita iti nga challenge is a part of growing up kasi no hantay mo't may stretch or ma-challenge hantay mo't nga umasideg ken ni God uno saan ma-develop di pa namati tayo ken na. So DJ lang iti na understand ko detoy let's live by faith nga talaga by faith nga in actions also and agtiwala lang iti promise ni God. So DJ lang Brad Aldrin. Nangyan gyud jaro damin kakabsat. So dagiti pada kag babasa live by faith lang kuna ni Ate Maylin and haan met nga ni Ate Maylin actually nang ibaga. So dikit di word ni God. So agtalag ta lang ken Yesu Kristo naka-plano iti panagbiag tayo. Ande nga madandanagan no ano iti mangyari ito na bigat. So hindi rod tingyan ni kasta ni Sis Juna iti apan nakaawat namin. Sige, kakabsat. So, challenge number 2. So, living by faith. Aya. So, dati mat kinyak kakabsat kat nakitak mat dito yung kasano dapat iti yung responses when it comes to challenges kasi di yard imbaga dagiti kakabsat tatay ma-prove lang nga talaga iti genuineness iti faith no adati trials asya. So, malagit ko lang imbaga ni Kuya Christian nga awan iti naliday nga Kristiyano. So, when it comes to testing iti faith nga talaga ket kamusta di response ko kadagiti nga itra-try or i-challenge kinyak ni God. So, di the moment mat nga talaga nga nupudpudno or di garod nga inawat kon Jesus Christ and ket handapat nga syakon but mamatinak dapat aglive by faith nak nga God is in control of everything. Ijay. So nakita pa ngamin dito kasi dijay mat iji Hebrews nga talaga, Hebrews 11, basta Hebrews nga nagadudagiti testings of faith nga makita ijay ngem DJ nga rod no kasano nakpay dapat nga ag-hold on kadagiti promises ni God. So DJ mat nakita kimbaga ni Ate Maylin tatay nga dapat ket adda talaga panghawakan tapnon iti kasta ket DJ nga faith ket mas mapatubker no once nga dati dumteng nga challenge or trials iti panagbiag ket adda di pangiggeman nga word ni God. So DJ mat saanen nga agsardeng ken mauma nga agtulnog ken agtalek iti pagayatan iti Dios. So only if dati nga talaga ket dati di heart ko ket ti kanayon nga iti kumbaga heartbeat na ket di agtulnog ken ni God ngem at mamati nakmet nga when it comes to obeying God ket
adu dagiti trials and testing ngem DJ nga rod panghawakan lang nga talaga dagiti nga promises ni God iso nga dagiti kakabsat nga awan pay iti life verse na. So I encourage yung DJ agsarak or aglocate tapnon iti kasta adda dagiti pangtenglan tayo kadagiti nga testings when it comes to testing kat ada di pangigdungan tayo nga word ni God iti panagbiag tayo. Di han nga anan di bagana han nga magunggon han nga ma-shaken iti obedience tayo kat tuloy-tuloy di panag arangkada iti journey tayo in Christ. So DJ lang mat kakabsat. Praise the Lord. So, sino ka di pa itinaliday nga makamamo or mga nga makamamo kini Yesu Kristo? Sino ti manggi ibaga kanyayo kakabsat nga nakalidliday iti panagserbi or panangamamu pa kini Yesu Kristo ti panagbiag na. So, awan sa bali, so dikit kitay haan nga mamatiken. So, entero din gen pa Jamesa, ni Kuya tayong Denmark. Point number 2, sige. It's the Lord. Maulit kinag dati. 30 point number 2, Brad. Sige. Actually, nayon ko lang maski di na ibagak ta John 14:12. You can do more greater than this, sabi niya. Bagbaga na sa Kristo ijay. Sometimes kami because of sometimes actually challenge kanya data transition ti ag-share ti gospel, helping people. Digiti revelation nga ni God kanya in John 14. John 12:14 or ano maging clear di John 14:12. So you can do greater things than this, sabi nito. But sabi nito, agtalekak lang kanya, nakinamatak lang kanya na hindi anat iparparang na kanya, imparang na kanya, or in-demonstrate na kanya. So, nakamay-mayat nga talaga once nga min nga mas yung word ni God, itipag i-hold kat, you can do more greater things than this, sabi ng Jesus Christ. So, I'm so excited ka din nga part idi. So, kasi, helping people, but I can do that if I'm totally living by faith. Agtrust na lang kanya. Ang kumaarami DJ mas nga tarigagay na lang si flesh. So very clear mo in John 15:5. You can once nga naka-konektado up kanayon kanya na marami ko amin anat ti pagayatan or kayat ni God iti pinagdiyan. DJ lang, Brad. Thank you, Brad. And then, just marunong nga punton kakabsat, di challenge number 3. Maraming salamat, Kuya Denmark. Sabi nga rin, inakarod basahan mo muna kakabsat. Kung na nato'y value the great love and sacrifice of Christ, ipateg tinaindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Hesu Kristo. Kung na nagtulog tayo kadagiti bilin na anapnuan iti ayat, maadaan gagar ken saan nga mauma at tulungan digiti tattao nga agtulnog ken kuana. Nakarod ayaban, yung muna nag-share kanya tayo ni Ate Jonaline. Sige. So, challenge number 3, tayo kakabsat. So, value. So, nakitak dito kakabsat iti, actually, intake ko dati as an application iti bagbagik. So, dati value the great love and sacrifice of Christ kung na to. So, nukasanok nga, ano tawag nan, kumbaga no may isang nga regalo kat hangko kayat nga magasgasan kumbaga kasi kumbaga no cellphone kasi kat dapat kat ipatid ko kasi ngam dati namin kat sabsabali kasi great love ni God nakita nato great love and sacrifice. So no kasanok nga i-value dagiti material things dito mas pay kuma itten ni God kasi nga ro dati love na kat great kuna nadtoy. So dati nakita nga talaga nga kasapulan nga DJ agpa-direct nak nga talaga, agpa-mode nak maging willing nak lang nga talaga ken ni God nga sukatan na dagiti bad nga character or DJ nga rod character development tapnon iti kasta ket makapagtulnog na
naadaan iti daytoy nga rod imbaga natoy nga naadaan iti gagar kuna natoy han nga maumuma kuna natoy. Kasi mamatinak nga ano nga along the way nga talaga dagiti nga rod trials and testings kasjay nga no once nga daytoy ma-understand ko nga nalaing that great love ni God ket hangko dapat nga isuksok at isuna kasi DJ nga rod love na ket awan iti makapantay kadijay nga love ni God kanya. So dijay no kasano nga i-value ket dapat met ket ag-reflect nga talaga. So i-love ko mat dagiti tao nga ini-entrust kinyak ni God and at the same time itud ko mat no anamat dijay inted ni God kanya. So kumbaga panangiparabor kadijay great love ni God kinyak ket iparabor ko iti sabali nga tao. So dijay lang mat kinyak kakabsat. Nangiganyo kakabsat, di buhid nga ipateg. So, sino ba ni Jesucristo ti managbiag tayo? Tatain tayo kitain no sino datay nakapatpateg nga banag nga adda kanya tayo tapos ikumpara tayo no napatpateg ba DJ things nga mapampano na tayo tatawon no ni Jesucristo. So, adda kanya tayo kakabsat no sino ti ipateg tayo kadije nga duwa nga banag. So, intayo rod din dyan nayunan pa ni Kuya tayo, J-Boy, dito topic. Naragsak arabi tayo gigayom kan kakabsat. So iti kanyak nga part ket DJ may isang mang Bible study ket iti contacts amam mo. So iti ket kasapulan nga iti obra wenno service ket napnon iti ayat like no dada iti lacking sa dada iti nga pagkakainawatan dapat iti response ko ket napnon iti ayat nagado pa iti pagkasapulan nga pag-adjustan, pag-improvean and amin dagitoy ket maala babaen iti correct nga application ko iti word ni God ken appreciation and at the same time DJ panang receive ko DJ nga inobra ni Jesus Christ yan ta life ko. So babaen kad dagitoy ket ano putpud no DJ ayat ko nga agubra iti pagayatan iti Dios ket tuloy-tuloy di siya maadaan na kitigagar nga mga obra dito di siya nga rod living water ko na tuloy-tuloy fresh karakanayon so kasi matiti service way of service ko iti Dios fresh karakanayon haan nga no anay tinobraan di last week last day kasilatan but the number 3 nga saan nga mauma so duda iti pakabanugan no haan nga mainaig iti pagayatan iti Dios but no ti obra ket pagayatan iti Dios I believe haan pulos nga mauma or mapannog iti pagi so lang kanyak bro. So, yun nga, kakabsat, kung nagto maadaan tayo tigagar, maadaan tayo kumangan ka talaga tigagar nga, mamamon pa, no sino ni Jesucristo, ti panagbiag tayo. So nga, dejay, quiet time tayo, agturnog tayo nga nalaing ken kwa na, ket awaten na, si pupudno, ken nainpuswan. And yun nga, i-value natin yung great love nga, inteligat kanya tayo. Hintay dinggan pa ni Kuya tayo nga Denmark. Praise the Lord. So, okay, nakamanyat dati nga challenge number how I value nga talaga. Hindi ka nagayat ni God. And especially kung natin iti biyag na ito na ganyan. Kasano kung i-value dati biyag na ito na kanya. So, DJ what, God is i-crucify iso na para kanya, para dati barungan biyag na ito na kanya. Pero, saan ko, sa tangaro din, accept ko iti dito, kumbaga, kasano nga i-biyag iti dito. So, clear, dapat dati iti output na or resulta na nga mangi daulo or mangi tulong iti ay karon ti gagan mang tulong iti pada nga tao. So ito ang challenge na na-remind na lang iti sa Matthew bakit lang basahin kanya yung iti Matthew 10 verse 39 whoever finds their life will lose it and whoever loses their life will for my sake will find it. So ijay dapat yun talaga di value
isa na i-value iti love ni God kay na especially pa nakatay na kay cross. Ay kasi may kanang itid kumot iti biya ko para kanya na iti kanang tulong iti pada nga tao. Karoon na iti kumbaga DJ excitement ba nga mga kastamang tulong kanya. Handang na take time even di bahay buhay ang bisa na iba pa nga kanang in terms of peace. Sometimes namin may datan ikipit kumot ti oras ko. Hanot niya kasi di oras ng inteligat kanya kumag halang oras ng inteligat kanya kundi even di biyag mo. So hanot nga narigat dapat ni itin di biyag ko. Iti biyag ko iti sa bali na ka. Even anaman ti anda kanya amok na iti dati kat ang kapupinigat. So subli ikit kumot iti pada nga tao dani sudat mamamuda man iti pagtuno di kasano ba ng i-value di love ni God. Iti kanya siya. Hindi lang kanya na. So, ayun nga, yung sinabi ni Kuya Danmar. Iti pa nag-value, iti faith love, nga iti kanya tayo, haan nga adda iti kapalit na. Dudit iti agtulnog nga awan iti namnamaen na. So, sundero din, kagsat, di sumarano, naklang kagsat, i-summarize, no, ano dyan nagtutungtungan tayo sa kwento nga intay din ni at Sis Junalyn kagadi nakatimpintasan nga gospel presentation. So i-wrap up ko lang kagsat di umuna kung ano nagyay about iti no longer live to sin. So kahit nga sawon iti taga Galatia kung ano nagyay taga Galatians taga Galatians 2:20 iti kasta sa anin na siya ti agbibiyag no dikit ni Kristo iti agbibiag kanya no kasano ti panagbiag ko itan agbiagak amay pa iti Dios ang nagayat kanya ken nang ted iti biag ka gapukan yak. So haan tayon nga agbibiag iti panagbasol dapat awanin ko mga talaga ket di bagbaga dagi kakabsat tay tatay napigpig sa kuma iti panangiduron iti Holy Spirit kanya tayo kasi isu tina-acceptar tayo nanipud din acceptar tayo nga sa Kristo as Lord and Savior. Awanen iti sarili tayo nga kapanunutan no dikit di dagitay kapanunutan met lang nga babaen iti will ni God nga makita tayo kadigiti sasauna. Ket di ay sumarano nga challenge inak i-wrap up o live by faith di jam iti word di ay agbiag tayo nga awan iti namnamaen na mamati tayo lang ken Jesucristo and ubraan tayo dagitay pagayatan na. Kunang na ngayon James 1 kaabsat. So, faith without deeds is dead. No, awan iti di pamati tayo ket awan iti pakakitaan na, ket awan nga rod kaabsat haan nga makuna nga pamati diyan. So, ti makuna nga pamati, adamit lang iti pakakitaan na. So, yon apay nga magungon, kaputa, kurang pa iti pamati tayo. So, intay nga rod i-work out, di nga pamati tayo kini Yesu Kristo akas Lord and Savior and yun nga haan nga nakaumuma iti agserbi kanya na aglalo ko man mamontay pay nga naunig iti sa una kasi nagpindasan pa ko na Philippians 4:4. So I rejoice in the Lord, I say it again, rejoice kunana kay. So yan according to live by faith pa rin. So mates nga talaga iti panagfaith tayo. Batis nga talaga ti faith tayo kan no kasunod ka tibker di pamati tayo. Haan nga magungon iti pamati tayo babaen lang iti maysa lang nga basol, maysa lang nga sufferings or challenges. Dudikit di awan kuma nga talaga. So jay challenge number 3. Value the great love. So kasano tayo nga i-value iti lang may iba kakabsat John 14:51. Agtulnog ken kuana no talaga nga love tayo ni God, ubrain tayo detay, command na, akas ko na detay, John 14, verse 15. Kaya't ati pa nag-value, awan iti kapalit, agtulnog, nga, yon awan tinamnamain, didikit di, bahalan tulatan ni Jesus Christ o ni God nga mangi subli, no ano ti kitay pagkasapulan tayo iti panagtiyak. So, praise the Lord, iti biyag, dagiti, abibuy na ta, ket
intay pa ayo ban jamesa ni Ate Jonalyn about itin na imbag adamag kini Kristo. Sis Jonalyn? Sige. Urayan ka lang kakabsat. Mukhang mahina yung internet. Sige. So, intay latan. Intay ayo ba niya may lilatan? Okay, so naimbag nga rabi manen kakabsat, so nagmayat deti key verse tayo tataaya nga Galatians 2:20. So deti nga rod ti umay ko nga i-share kada kayo gagayem, ana ba iti pagapgapwanan no apay nga naisi na iti tao iti relasyon na iti Dios. Gapu iti basol aya nga kasko na DJ number 1 challenge tayo tatay nga haan nga agbibiyagan iti basol. So deti nga basol ngamin gagayem ket isu iti nakaisi na iti relasyon ti tao ken ti Dios. Nga deti nga basol ket di ba iti maysa nga tao no agar-aramid ti basol ket awan iti confidence na nga umasideg ken ni God nga talaga kasi guilty nga ada na aramidan na nga baso. So akas ko na narji topic tayo tatay nga iti maysa Kristiyanon ket haan nga agbibiyag iti basol. Kasi deti nga basol ket adagamin iti supapak na nga detoy DJ ipapatay spiritually kasi no agbibiyag iti tao flesh led nga talaga or agbasbasol spiritually talagang matay iso na iso nga detoy nga topic tayo tata nagmayat matapno in remind na iti sagtunggal maysa ni God nga detoy nga basol ket haan dapaten nga ibiyag iti biyag iti maysa nga tao. Ket deti nga rod ket awan iti kayang iti tao nga solusyonan tapno talaga nga agbyag nga mainaig talaga iti pagayatan ni Apo Dios. And akas ko na ng Ephesians 2:8-9 nga awan iti kaya iti tao nga solusyonan deti nga basol ket babaen lang at talaga iti pamati according to the challenge tayo tatay di number 2 nga agbyag babaen iti pamati. Iput lang talaga iti pamati kini Apo Dios kini Hesukristo nga isu na lang italaga iti solusyon tapno maisubli DJ relasyon ken kuana nga naisina gapu iti basol nga talaga. Sunod mga min aya kakabsat or gagayem ket agtitiwala pay lang iti sarili nga aramid tapno ay save na kon kasi nasungput na or save na kon kasi nasayaat na ti sabali nga tao or save na kon kasi by Bible study na. Mabalin siguro nga rason iti dadduma tatang DJ iti reason tapno maisalakan or mapunas DJ basol ngam detoy kas ko na nga detoy topic tayo ti Galatians 2:20 gagayem nga inaramid ni Hesukristo iti solusyon tapno talagang maipasubli DJ na pukaw nga relasyon tayo kini Apo Dios babaen iti basol ket detoy nga rod ket iput tayo iti pamati tayo haan nga pamati lang nga sangkabasip detoy nga percentage kundi pamati nga buo nga talaga tapno talaga maibiyag tayo DJ challenge number 3 tatta nga ipateg iti naindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Hesukristo. Inaramid ni Hesukristo aminen gagayem natay iso na ije cross tapno talagang maisubli DJ napukaw nga relasyon ken kuana. Ket detoy adalang kenyatay iti desisyon. So tatta nga gundaway nga nangaganyo detoy nga topic iti Galatians 2:20 amok nga natignay iti puso yo nga or naawatan iti sagtunggal maysa nga ni Hesukristo ket natay gapo kanya tayo or gapo iti tao gapo iti managbasol nga tao tapno talaga nga maisubli di kunaktatay maisubli di naawan nga relasyon ken kuana di ba nagmayat deti nga plano ni God iti sagtunggal maysa nga sana deserve tayo kuma iti datayo iti may pako iti cross ngem gapo iti dakkel nga ayat na kada tayo ket in sakripisyo na ti kayso ng anak na. So nga katangan nangigan tayo deti nga topic gagayem ket i-value tayo let's apply
DJ at challenge number 3 nga i-value tayo DJ dakkel nga ayat ni Apo Hesukristo and di sakripisyo na kental likudan tayo dagiti banag nga talaga nga dagiti iti makaigawid iti obedience tayo kay ni God. Ken talaga nga ibiyag tayo DJ life ni Christ iti panagbiag tayo iti inaldaw-aldaw. So awaten tayo tata nga gundaway agkat katok ni Hesukristo iti puso iti sagtunggal maysa nga i-commit iti sagtunggal maysa iti biag na kini Hesukristo nga awan iti kaya na nga aramiden tapno maisalakan na iti bagina. So tatang agkat katok ni Hesukristo iti puso yo gagayem ket I encourage you nga lukatan nyo detoy ket awatin nyo isuna as personal Lord and Savior kasi isuna lang talaga iti adakaya na nga mangisalakan iti biag iti sagtunggal maysa tatta. So no makon-convict kayo nga awaten ni Jesus Christ as your personal Lord and Savior tatta nga gundaway idalan kayo iti maysa nga kararag deti nga kararag ka nga convert into religion kundi manifestation lang nga awaten tayo nga pudpudno iti panagbiag tayo ni Hesukristo nga isuna lang talaga iti agari or isuna lang talaga iti mangidalan iti biag tayo iti inaldaw-aldaw. So no willing kayo nga umawat tatay dalan kayo nga rod mabalin nga suruten dak kadeti nga kararag. Let us pray. Diyos naman nakabalin agyaman nakta nangigak deti nga sasaom ket itatangarod nga gundaway admitarek nga siyak ket managbasol ket agdawatak iti pamakawan mo. Mamatinak nga ni Hesukristo natay DJ cross ket ti maykatlo nga aldaw isuna ket nagungar. Ngarod lukatak iti pusok ket awatek ni Hesukristo akas Dios ken manangisalakan ko. I-commit ko nga rod ti biag ko ken ka itaken ti agnanayon agyamanak iti baro nga biag ken ti Espiritu Santo ngem paay mo tatta nga gundaway. Dayti ti dawat ko tinagan ni Hesukristo. Amen. Simple lang DJ gagayem and kakabsat pero inawat tayo wholeheartedly. Let's give yung i-value natin yung panangawat tayo kini Hesukristo iti panagbiag tayo babaen iti inaldaw-aldaw nga pinagtulnog iti pagayatan na. So agyaman kami iti pinagdengeg yo kadagitoy nga topic and praying nga makadwada kay tumanen iti sumaronong nga pinagkakadwa tayo apagsasaritaan tayo deti sasaoy nga po Diyos. God bless. So, tanak na yung kausat. And then, Rod, sakbay tayo nga closing prayer. Intay karod kitaan, dagiti announcement. Nga, no, ana, dagiti antabayanan tayo, kadat nga lawas, kaditi sumarasarano nga aldaw. So, iti muna, lifeline, mangangay suna actually, dati Facebook live suna kakabsat. So, agbuya tayo latan, antabayanan tayo, nasapsapang dati nga oras, 6:15. So 6:15 to 7 suna every Wednesday. So makita suna kadati nakalive tata nga FB page kas jemot dati lifeline topic review. So dati topic review kakabsat for sale detoy ni makita yo adda iti mangangay suna every Thursday aging ganat Sunday. So kas nang everyday sunang adda or I mean everyday talaga and Wednesday nga awan iti topic review. So naduma-duma nga oras adda ngamin iti madamag telatang kadigiti cell leaders tayon pagsat no anati oras ti topic review ta. So dapat ti DIPF every first Saturday of the month suna. So agin choir tayo kadigitay leaders tayo. And Freedom in Christ FIC or EGR maminsan lang suna every month and naka-schedule suna to no April 30 kakabsat. So isat ti puso yo ken iti panunot yo. Ket siyempre nauneg dapat iti sasao ti Diyos kanya tayo tapno iti kastakat protektado tayo mutlang. And yan, Sunday worship service. So every 8:30 to 10 a.m. Adda ti face-to-face, Jelawag, Cup Building. Let's ask our cell leaders. And adamot iti mabuya live via Facebook page and YouTube.
So agan tabayan tayo latan kadagiti FB page. Kabsat, lakas angkan suna, lakas angkan Lawag City, iti FB page, and makita tayo mo tiya YouTube, kasi met laeng. And the Pisol class, para kadagiti naka FIC or naka EJRN, agi-agaten kayo kadati kabsat, every Sunday, 1:30 to 2:30. So, kabsat, ubraan tayo rin amin dagitoy, para iti Diyos, ang para iti leader or para iti sa sinuman. Jadi kiti jamay sa laeng, ag-focus tayo. And that is the Lord Jesus Christ. So, yun lang kakabsat. Ayabak karod ni Brother Reynaldo para iti closing prayer. Thank you, bro. Awisik nga rod, iti amin nga agdumog ket itiptimot lang iti Diyos, iti amin nga dayaw ken aragko. Babayan iti kararag. Kararag tayo, gigiyong ganda usat. O Diyos mi, aman nakabalin launay, pagyamanan da ka, iti bilag mo, ken kastapay iti panang turay mo, iti biyag, iti tumunggal maysa, iti panang ipalugos mo, o Diyos, maubra, dahito yung activity, wenno programa, tat pangarabii, ken iti biyag, iti amin nga, dimngeg, ken dumngeg tupay, ket sika nga rod, o Diyos, iti karakanayon ng itantanok, sika iti gapuna, no apay nga da kami itoy ken sikamat iti gapuna no apay usaran mi iti biag mi iti lubong. O Lord, we thank you iti amin na parabor ngayon ka ipapaay kanya ni spiritual man wenno physical, o Dios amumi nga haan ka pulos nga kurkurang iti panangited mo kanyami iti pagkasapulan mi ket kasta nga rod nga dumawdawat kami, o Dios, iti agnanayon a safety ken kastapay iti blessings sa pan-blessings, o Dios, ket no dadaman iti agkasapulan iti panakaagas itata nga kanito ket at the name of our Lord Jesus Christ, O Lord, we claim nga isudan ket nga agasan ket kadagiti na pagsasaritaan mi nga application dat ngarabi, o Dios, tulungan na kami tapnon haan kami nga magungon iti anyaman nga aramid iti diablo, but rather, O Lord, tultuloy kami si pipigsa ken kastapay nga sangsang kamaysa nga agtulnog iti pagayatam ket talaga nga usaran mi iti bagimi para iti pakaigloriaan itinagan mo laeng. Ket ngarod, o Dios, daday iti pagkurangan mi ket sika iti punno amin dagitoy tapnon maited mi iti bagimi as pleasing sacrifice in your name, O Lord. We praise you for being the Lord of all lords, the King of all kings, the Alpha and the Omega, the Rock and the Redeemer. We honor you, we glorify your name, we praise your name. In Jesus' name we pray. Amen. So, praise the Lord sa buhay ng bawat isa. So, open mic tayo, kabsat, tayo tayo, nagpakada ka, dikit contacts tayo nga, buhay ay. Praise the Lord. Ikaw ay naman dyan, mga sis. Bye-bye, kakabsat. God bless you. Bye-bye. God bless. God bless everyone.